Lalu pini ya son-sona make ni tum duaram lang kangge bipik lo lapen along tin kedam senili tum ang heke celong lo lapen non apor ratum kar ibang alahen lo non bangke ru samson singing ti akimang ating pensi jasemet ratum nang ara idun lo athema dak sik schedule area ladak inglong so khai tum detsi hilthia our side dak longchot nangi pu ratum da non bangke akimang chini lo lapen non jasemet pet la BGP atum han ke kroi kriya thebang lalo latum purun latum rat phan karbiang long rat phan kachenek lapen longri kep keche so phan kachoyor det lason thak thaksi lapu risima song kyo tum phan risima song kyo tum phan jasemet pet CM turam rong hang BGP atum chong thui det lo lapen laso joine lapen ason kisung karbiang long rat phan e pachar si proof laso joine jasemet pet BGP phan kroi klelo lapen kongres alam che thang lo blodan ke kongres asong ben ke lake karbiang long rat phan lana ning kan tharvi ki thor ke pachu ong karbiang long rat phan asu pas rem lab lo lasen non bang ke latum phan ke kameli hektik asong buse rat atum penang ana tum ning jelo kongres asong phan ke lapen SDC asong bang la puhen lo SDC asong bang ke rem loi lo pu bang se jasemet lam thege bak lang rem loi lo lasen non ke bang jia langa election bang ke puthak thak regional party ili tum non jasemet ki thur mi lapen dak rak ke tu ke ong regional party long se chera po se ong dung SDC asong ja tum ta jasemet EPJL silong wang bom lo lasi ke haji bang ni tum ning che thepik lo lapen ke dak duaram la long ke klem dam bang ke ning arong pik lo lapen ong dung ara tum ka che thang chimum bang ke ning thek long klang sai de lo te nali tum pini labang so meeting along nali tum la APHL chi ara charia song ben ke bang ko pine aka pre charia song ben nali tum long na chipa ok dun do ma